d-kemmleɣ awal ɣef tṣurt n Lmulk i d-bdiɣ abrid iɛeddan, ad d-iniɣ: Lḥemdulillah, wassalatu wassalam ɛla rasulillah. Wwḍeɣ-d abrid iɛeddan ɣer laya: فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. Ɣef akken lkuffar steɛṛfen s ddenb-nsen, ɣef akken kefren, ur uminen ara, ad awḍen ɣer lɛadab d ameqqran, lɛadabu ǧahannam. Umbeɛd Ṛebbi sebḥanu, di laya tis 12, ihḍer-d ɣef igad yumnen. Yenna-d: إن الذين يخشون ربهم بالغيب. إن الذين, atan wigad, يخشون, ttagaden, يخشى الله, lmeɛna-ines yettagad-it, u daɣen-nni yessen lqudra-ines, yettɛeḍḍim-it, yessen ccan-is. Ihi wagi d lxacya, am akken i d-yenna Ṛebbi deg yiwet n laya nniḍen, yiwwas ad nehḍer fell-as: إنما يخشى الله من عباده العلماء. Meḥsub wigad yellan d lɛalimin, ssnen lqudra n Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala, ssnen ccan-is, ssnen lefɛayel-is, wigad-agi ttagaden-t, يخشونه. Ihi ad nuɣal ar laya-agi, yenna-d: إن الذين يخشون, ttagaden, ربهم, Ṛebb-nsen. Anwa i d Ṛebb n wigad yettagaden? D Allah subḥanahu wa taɛala. D acu d lferq gar Allah yakk d Ṛebb? Allah d win iɛebden lɣaci, d win i ilaqen ad yili d netta ara neɛbed, d netta ara nagad, d netta umi ad neẓẓal, umi ad nuẓum, umi ad nezlu, ur d as-nxeddem ara acrik, wagi d Allah. U Allah daɣen i d Ṛṛebb. Ṛṛebb d win i d-ireẓqen, d win i ixeddmen lecɣal n lɛibad, d win i ibeddden ɣef yakk lumur n ddunit. يخشون ربهم بالغيب. بالغيب, lmeɛna-ines ɣas akkenni ur t-walan ara. Lɣayb d ayen ur nwala ara, d ayen iɣaben. Walakin yewweḍ-aɣ-d lexbar fell-as ɣef akken yella d ṣṣeḥ. Ihi nekni nettagad Ṛebbi, ɣas ma yella ur t-nwala ara, yewweḍ-aɣ-d lexbar, yessaweḍ-aɣ-t-id Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, numen yis, aql-aɣ nugad lɛadab, nessen lqudra n Ṛebbi sebḥanu, i s i ɣ-d-ixebber Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. لهم مغفرة, wigad i yellan sɛan ṣṣifa-agi, atan ad sen-yeɣfer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad sen-isemmeḥ ddunub-nsen, وأجر عظيم, u ad yernu ad ten-yexleṣ lexlaṣ d ameqqran, lexlaṣ n lǧennet. وأسروا قولكم, ffret ayen ad d-tinim, أو اجهروا به, neɣ init-t-id ɛinani. إنه عليم, إنه, anwa? D Ṛebbi sebḥanu. إنه عليم, meḥsub Ṛebbi sebḥanu yeẓra, yewwi-d lexbar, بذات الصدور, ayen yellan daxel n wulawen, ayen yeffren deg wulawen. Ihi, ffer neɣ sbin-d ayenni i yellan deg wul-ik, atan Ṛebbi yeẓra-t, yeẓra nniya-inek, acimi i texdem aya neɣ aya, acimi i d-tenniḍ aya neɣ aya, ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ Ṛebbi sebḥanu. Mbeɛd Ṛebbi sebḥanu yenna-d: ألا يعلم من خلق. Amek ur yesɛi ara lɛilm win i d-ixelqen? D netta i d aɣ-d-ixelqen. Yeẓra amek nella, amek i nettxemmim, d acu yellan deg wulawen-nneɣ. وهو اللطيف الخبير. U netta d Llaṭif. Llaṭif d win yeẓran lumur timecṭuḥin, yeẓra ansi d-kkant, yeẓra sani teddunt. Laṭif ɣef lɛibad-is, yettawi-yasen-d lxir, anida balak keččini ad twaliḍ ɣur-k ur yelha ara, u netta Ṛebbi ad k-t-id-yettawi s leɛqel, s leɛqel, d ayen yelhan. Neɣ ayen akken i tebɣiḍ, balak ɣur-k tǧeɛleḍ d lxir, Ṛebbi ad k-t-yekkes s leɛqel, s leɛqel, imi yeẓra, yeɛlem Ṛebbi sebḥanu, ɣef akken yezmer lḥal, lxir-nni i twalaḍ ad ak-d-yawi ayen n dir. U daɣen Ṛebbi sebḥanu d Llaṭif akk s lɛibad-is, yewwi-yasen-d lxir, yewwi-yasen-d rrizq akk ansi ur bnin ara, u daɣen-nni itekkes-asen ccer ansi ur bnin ara. Lxabir, atan yessemlal-iten-id Ṛebbi sebḥanu, Llaṭif, Lxabir, d win yeẓran, yewwi-d lexbar, yakk lumur n lɛibad, lumur yakk n ddunit. Lxabir, muqlet kan di leḥwayeǧ n ddunit. Ma k-inin yiwen, خبير في الطب. Lxabir, matalen, deg wayen yeɛnan adawi. Yettma yeẓra yakk lehlakat, yeẓra yakk ansi d-kkan, yeẓra d acu n ddwa i sen-ilaqen, yeẓra yakk tafaṣil, yeẓra yakk ayen yeɛnan adawi-agi neɣ ayen yeɛnan ṭṭebb. Ihi Ṛebbi sebḥanu akka i yeẓra yakk lumuṛ n lɛibad-ines. Mbeɛd Ṛebbi sebḥanu yenna-d: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا. Dagi Ṛebbi yebɣa ad d-yini ɣef akken atan muqlet d acu n lxir ad awen-d-fkiɣ. Xedmeɣ-awen-d lqaɛa-agi, qeɛdeɣ-awen-tt-id. ذلولا, teshel i wakken ad tebnum fell-as, i wakken ad txedmem iberdan, i wakken-nni ad tzerɛem fell-as, i wakken ad tesɛu lbaraka. Ihi, yerra-yaɣ-tt-id Ṛebbi sebḥanu, teshel, muqlet kan aberdan amek llan sufella lqaɛa-agi, amek lɛibad akk ixedmen yal d ṣṣenf n lecɣal sufella n lqaɛa-agi. فامشوا في مناكبها, yenna-k, sehleɣ-awen-tt-id daɣen-nni, lḥut akk di sya u sya, sufella idurar-ines, deg iɣeẓran-is, deg iberdan-is. وكلوا من رزقه, uččet di rrizq i wen-d-yefka Ṛebbi sebḥanu, yefka-yawen-d mkul nnuɛ n rrizq, yessehel-awen-d lqaɛa, ad tzerɛem, ad d-tawim timar, u ad teččem, yefka-yawen-d kul nnuɛ n wayen ara teččem. وإليه النشور. Ɣur-wat ad tettum, ɣef akken-nni ɣur-s ad tuɣalem. وإليه, meḥsub ɣur-s. النشور, lmeɛna-ines ad ɣ-d-yerr Ṛebbi akken nella yawm lqiyama, i wakken-nni ad nḥaseb. Ihi ur ilaq ara ad nettu, beɛd mi ɣ-d-yefka lqaɛa-agi, yestehel-aɣ-tt-id, yefka-yaɣ-d ad nɛic deg-s, ad nɛic deg-s, ur ilaq ara ad tt-nerr d nettat kan i d ṣṣeḥ di lḥayat-nneɣ, d nettat kan ad nerr gar lwalen-nneɣ, ilaq ad d-nemmekti, ad nẓer ɣef akken-nni yella umlili n nnucur, nekni yakk d Ṛebbi sebḥanu i yawm lḥisab. Mbeɛd Ṛebbi sebḥanu ihḍer-d i wigad yugin ad amnen. Yenna-yasen: أأمنتم من في السماء. Amek yeɛni i tetteklem, teṭṭsem f imeẓẓuɣen-nwen, ur tugadem ara, tesɛam laman, win akkenni i teɛṣam, من في السماء, win yellan deg igenni, d Allah subḥanahu wa taɛala, أن يخسف بكم الأرض, ad yelli, بكم, yis-wen, lqaɛa, الأرض, فإذا هي تمور, ad tembawel akka n wakka. Ur tugadem ara Ṛebbi sebḥanu ad yelli lqaɛa ad ken-yessebleɛ? Ṛebbi sebḥanu yessebleɛ Qarun, yeḥka-yaɣ-d fell-as di Lqur'an. Telli lqaɛa, yessebleɛ-it s netta s wexxam-is. Ayagi akk yeshel ɣer Ṛebbi sebḥanu. Aql-aɣ la t-nettwali, llant leḥwayeǧ i la d-iḍerrun. Ihi wagi d aɛeggen i wigad ur numin ara, atan yezmer ad ken-id-yaweḍ wayagi. Neɣ yenna-d Ṛebbi sebḥanu: أم أمنتم, neɣ daɣenni ur tugadem ara, من في السماء, wayen i yellan deg igenni, أن يرسل عليكم حاصبا, ad ken-id-iwet s yeẓra seg igenni. فستعلمون كيف نذير, ad teẓrem imir-nni amek iga uɛeggen-nni i wen-d-iɛeggen Ṛebbi sebḥanu. ولقد كذب الذين من قبلهم. Yenna-d: ولقد, atan skadben, ur uminen ara s ṛṛusul-nsen, wigad i yellan uqbel-nwen, uqbel wigad-agi yugin ad amnen, uqbel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Atan Ṛebbi yefka-yas-d lɛadab, yenna-d: فكيف كان نكير. Muqlet amek i d-teḍra yid-sen. Yeḥka-yaɣ-d Ṛebbi sebḥanu fell-asen di Lqur'an. Mbeɛd Ṛebbi sebḥanu ur d-yeǧǧi ara di Lqur'an mkul lmatal yefka-yaɣ-t-id. Yenna-d: أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات. أولم يروا, ur walan ara wigad-agi i yellan ur uminen ara, ifrax, ṭṭir deg igenni, صافات, leḥḥun, ddukulen akkenni, qeɛden deg usrifeg-nsen. ويقبضن, u daɣen tikwal iferrawen-nsen ur ten-ssebwilen ara, ɣas akken ur d-ɣellin ara. ما يمسكهن, wi ten-yettaṭṭafen, ألا الرحمن. Ṛṛeḥman d win umi ṛṛeḥma-ines tewseɛ yakk igenwan yakk d lqaɛa. S ṛṛeḥma-ines i yettaṭṭaf ifrax deg igenni. إنه بكل شيء بصير. Ṛebbi sebḥanu iwala-d, yeẓra akk كل شيء, ulac d acu ixfun fell-as. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن. Kunwi, a wigad-agi ur numin ara, i yerran iman-nsen sɛan kra n leslaḥ, sɛan kra n lɛesker, sɛan kra n lqewwa, ur zmiren ara ad ken-ɛawnen seddaw lqewwa n Ṛṛeḥman n Ṛebbi sebḥanu. إن الكافرون إلا في غرور. Lkafirun ttwaɣurren. tɣurr-iten ddunit-agi, tɣurr-iten lqewwa-nsen, iɣurr-iten lɛilm-nsen, ɣilen zemren i kra zdat Ṛebbi sebḥanu. Ɣilen lɛilm-agi i sɛan akkagi d ayen ur ḥwaǧen ara ddin, ur ḥwaǧen ara Ṛebbi sebḥanu. Ihi wagi i d lɣurur, wagi i d aɣurru. Mbeɛd yenna-d: "أمن هذا الذي يرزقكم." Mbeɛd Ṛebbi sebḥanu yenna-d: "Anwa wagi i ken-id-ireẓqen, i wen-d-ifkan yal d lxir? إن أمسك رزقه", lukan ad yekkes lxir-agi i wen-d-ifka, a wen-yekkes lqut-agi i d-tettawim si lqaɛa, d Ṛebbi i t-id-issemɣayen, ɣas tzerɛeḍ, ɣas tessewweḍ, walakin d Ṛebbi i d-ittaken lɣella-ines. Lukan ad t-yeṭṭef Ṛebbi sebḥanu, ur d-yettak ula d acemma. Sani ara terrem? بل لجوا في عتو ونفور. Ɣas akken i ɛṣan Ṛebbi sebḥanu, u daɣen ugin ad tebɛen abrid n Ṛebbi sebḥanu. Rewlen ɣef lḥeqq. نفور, نفروا, meɛna-s rewlen ɣef lḥeqq. Mbeɛd yenna-d Ṛebbi sebḥanu: "أفمن يمشي مكبا على وجهه." Yefka-yaɣ-d leṣnaf Ṛebbi sebḥanu n lɛibad di lḥayat-agi. Yenna-d: "Win i ileḥḥun ɣef wudem, aqerru-s kan di lqaɛa, أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم." D win i ileḥḥun aqerru-s di lqaɛa, udem-is yuɣal ɣer lqaɛa, axir i yellan ɣef ubrid, أهدى, iqeɛden, أمن, neɣ am win, يمشي, i ileḥḥun, yeqɛed, سويا على صراط, deg ubrid, مستقيم, iqeɛden. Lmeɛna-ines, win yellan yessen Ṛebbi sebḥanu, yessen ddin n Lislam, yeẓra amek i t-ixleq Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala, wagi ɣef ubrid iqeɛden i yella. Ma d win ur numin ara, ur yeẓri amek i t-ixleq Ṛebbi, iǧɛel ulac kra n lḥisab, iǧɛel win yemmuten dayen ad yuɣal d akal, ad yuɣal d akal, ad yeqqim kan akken kan d akal, ur t-id-yettarra ara Ṛebbi akka yella. Wagi yettwaɣur, wagi meskin, ileḥḥu kan alamma tewweḍ-it-id lmut, yewweḍ-it-id yawm lḥisab, u netta di lɣefla i yella. Mbeɛd yenna-yas-d Ṛebbi sebḥanu i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "قل", in-asen, "هو الذي أنشأكم", هو meḥsub d Allah, الذي, win, أنشأكم, netta i ken-id-ixelqen, i ken-yesmeɣren, i ibedden ar ɣur-wen seg wasmi tilim timqit ur ttwalint ara wallen. U Ṛebbi sebḥanu yebded fell-awen i wakken ad d-timɣurem cwiṭ cwiṭ. هو الذي أنشأكم وجعل لكم, umbeɛd yerra-yawen, السمع, tsellem, imeẓẓuɣen, والأبصار, tettwalim, والأفئدة, tesɛam ulawen, tesɛam leɛqel. Muqlet amek tellam, muqlet amek tuɣalem. قليلا ما تشكرون. Atan tugim ad tcekkrem Ṛebbi sebḥanu. Ccukr n Ṛebbi sebḥanu, ad testeɛṛfem s lxir-is, ad txedmem ayen i wen-d-yenna, ur d-tettuɣalem ara d ixṣimen i Ṛebbi sebḥanu. Subḥan Allah, llan kra n lɛibad, akka yakk i sen-d-yefka Ṛebbi sebḥanu, ass kamel nitni d taɛdawt ɣef ddin n Lislam, yakk ɣef lmuslimin, ɣef igad yumnen. قل, in-asen, ya Muḥemmed, هو الذي, d netta, d Allah subḥanahu wa taɛala, ذرأكم, iferreq-iken akk di lqaɛa, ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون, yerra-ken di lqaɛa, tuddar, timdinin, iferreq-iken, tettɛicim yakk, temyussanem, وإليه تحشرون, ar ɣur-s akk ara d-tuɣalem, ad ken-id-yejmeɛ, yessen-aɣ yakk Ṛebbi sebḥanu yiwen yiwen, ad nebded yakk zdat-s i wakken-nni ad nḥaseb. D wagi i d yawm lḥecr. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Qqaren-as, melmi ara d-yaweḍ wass n lḥisab-agi? Qqaren-as, متى, melmi, هذا الوعد, ass-agi i d aɣ-d-tɛeggneḍ, ɣef wakken-nni yella lḥisab zdat Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, إن كنتم صادقين, ma yella d ṣṣeḥ ayen akka i d-teqqareḍ, keččini ur teskiddibeḍ ara. قل, ini-as-d Ṛebbi i Ṛṛasul, in-asen, إنما العلم عند الله, ala Ṛebbi i yeẓran melmi i d yawm lqiyama, melmi i d yawm lḥisab. وإنما أنا نذير مبين, ini-as nekkini ur sɛiɣ ara kra n lɛilm, ala lɛilm i yi-d-yefka Ṛebbi sebḥanu. Nekkini nadir, d win a wen-d-iɛeggnen s lebyan. فلما رأوه زلفة, asmi i d-yusa yawm lqiyama, i d-tqerreb ǧahannam, iqerreb-d yawm lḥisab, walan-t s wallen-nsen, رأوه, walan-t, زلفة, iqerreb-d, سيئت وجوه الذين كفروا, سيئت, uɣalen d iberkanen, وجوه, udmawen, الذين كفروا, wigad ikefren, وقيل, nnan-asen, هذا الذي, d wagi, i d ass, الذي كنتم به تدعون. Wagi i d ass-nni i wen-d-nniɣ u kenwi ur tuminem ara yis. Umbeɛd yenna-yas-d Ṛebbi, قل, in-asen i wigad-agi ur numin ara, أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي. Muqlet, walit, lukan Ṛebbi sebḥanu yeɛni dayen ad iyi-ineɣ nekkini akked wigad yumnen, neɣ ad aɣ-yerḥem Ṛebbi sebḥanu, ad aɣ-iṣṣubi nekkni weḥd-neɣ. فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. Anwa ken-yesmenɛen si lɛadab d ameqqran? قل هو الرحمن, in-asen هو الرحمن, Allah d Ṛṛeḥman, d win umi tewseɛ ṛṛeḥma-ines akk. آمنا به, nekkni numen yis. وعليه توكلنا, fell-as i nettkel. Lumuṛ-nneɣ yakk neẓra d netta i ten-yessedduyen. Necɣel-d d ddin-nneɣ, ur d-necɣil ara temsalin n ddunit, nerra-tent d nitenti i d ṣṣeḥ di lḥayat-agi. فستعلمون من هو في ضلال مبين. فستعلمون, asmi ara ken-id-yaweḍ lɛadab ad teẓrem, من هو, anwa, في ضلال, ur nelli ara f ubrid iqeɛden, مبين, ibanen, imi ara twalim lḥaqiqa s wallen-nwen. Beɛd yenna-yas, قل, in-asen, ya Muḥemmed, أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا. Muqlet, lukan Ṛebbi ad ken-id-iqas, ad ken-id-iḥaseb kan akka dagi di ddunit, ad wen-yekkes aman-agi i tettessem, ad uɣalen ad lḥun di lqaɛa, ur tezmirem ara ad ten-id-tessufɣem. إن أصبح, ad uɣalen, ماؤكم, aman-agi tettessem, غورا, ad kecmen ɣer ddaw lqaɛa, ur tezmirem ara ad ten-id-tekksem. فمن يأتيكم بماء معين. Anwa a wen-d-yawin aman s waṭas, leḥḥun sufella lqaɛa, tjebbdem-ten-id si lebyur? Anwa ara wen-d-ifken aman-agi? Twalam la vidéo-agi almi tfuk, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Abonnit ɣer la chaîne-inu, ma yella di YouTube i la tt-tettwalim, xedmet-as like, xedmet-d un commentaire, ayagi akk yettɛawan i wakken-nni la chaîne-inu ad tt-issinen aṭas n lɛibad, u ad yaweḍ lxir akk ɣef lɛibad. Win ay yemlen lxir i wiyaḍ, atan akkenni ara yawi ula d netta laǧer sɣur Ṛebbi sebḥanu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.